Gwenllian Griffiths yw'n enw i, wy'n bennaeth materion allanol i Mae Cymdeithasol yng Nghymru ac i ni newydd orffen sesiwn ardderchog yn adeilad y Iechyd gyda cleifion canser o bob ran o Gymru oedd wedi cael y cyfle i siarad am eu profiadau nhw o gael canser a safon y gofal maen nhw wedi dderbyn. Mae'n holl bwysig bod cleifion canser yn cael y cyfle i roi barn ar y gwasanaethau maen nhw wedi brofi a bod aelodau Cynulliad yn cael cyfle i wrando'n uniongyrchol oddi wrth y cleifion ynglŷn â pa mor dda mae cynllun Canser Llywodraeth yn cael ei weithredu, le mae enghreifftiau o wasanaethau da a le mae angen gweld gwellhad. I ni'n gobeithio'n fawr iawn nawr bydd barn y cleifion canser yma heddi yn helpu aelodau Cynulliad i ddatblygu cwestiynau, i holi'r Llywodraeth a gweinidog iechyd i wneud yn siŵr bod y ffocws nawr ar weithredu'r hyn sydd yn y cynllun canser.